Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah la hawla wa la quwata illa billah amma ba'du. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. ثم إلى أرواح جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين وآبائه وأمهاته وأزواجه وآله وذريته وجميع صحابته أجمعين والتابعين وتابع التابعين والأولياء والشهداء والصالحين والمصنفين خصوصا مولانا سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ شريف هداية الله سنن Gunung Jati Cirebon والسيد أبي عبد الله محمد بن سليمان الجزولي ثم إلى حضرة مشايخنا خصوصا حضرة الشيخ ميمون زبير كي الحاج جنيد أناس كي الحاج عبد الرحيم أحمد كي الحاج فقيه إمام الحبيب هود بن محمد بن عمر بن يحيى ونخص خاصة تامة إلى حضرة مصنف هذا الكتاب الشيخ محمد نواوي بن عمر الجاوي اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. وروى الطبراني fil kabir. Kemarin pada pertemuan sebelumnya dijelaskan bahwa larangan persentuhan kulit antara laki-laki dengan perempuan yang bukan mahramnya, baik bersentuhan dengan cara salaman ataupun dengan cara yang lain, sebab melihat saja haram, apalagi adanya pertemuan kulit, persentuhan kulit, karena akan lebih katakanlah lebih ablaghu fil ladzat. Jadi ada efek terasa ya, dengan adanya persentuhan kulit. Dalilnya bahwa dengan dalil bahwa ketika ada seorang laki-laki lagi puasa lalu melihat perempuan syahwat dan dia ejakulasi mengeluarkan sperma, maka puasanya tidak batal. Namun ketika adanya persentuhan kulit, lalu dari persentuhan kulit itu dia kemudian terangsang dan kemudian ejakulasi, maka puasanya batal. Warwalan ngriwayataken sapa at-Tabraniyu Imam Tabrani fil kabiri ing dalam kitab Al-Mu'jamil Kabir. Ai Al-Mu'jamil Kabiri yakni kitab Al-Mu'jamil Kabir. Fa inna lahu mangkastuhune iku tetep kadue Imam Tabrani. Fa inna lahu mangka iku tetep setuhuna iku tetap kadua Imam Tabrani ma'ajima piro-piro opo ma'ajima po piro-piro kitab mu'jam salasatan kang telu. Imam Tabrani itu punya karangan kitab mu'jam 3. Satu kabiron, mu'jam kabir, al-mu'jamul kabir, wa awsato lan al-mu'jamul awsat, wa asghara lan mu'jam al-asghar. Mu'jam yang besar, mu'jam yang sedengan, tengah-tengah, dan mu'jam yang kecil. Lah,
Imam Tabrani di dalam kitab Al-Mu'jamil Kabir meriwayatkan satu hadis. An Ma'qilin saking sahabat Ma'qil. Lafad Ma'qil bi fathil mimi kelawan di fathah mimnya. Dibaca fathah mimnya. Wa kasril qafi lan dibaca kasroh qafnya. Ma'qil Ibni Yasarin yakni Ma'qil Ibni Yasar. Hadal haditha ing ikilah hadis. Meriwayatkan satu hadis riwayat dari Ma'qil bin Yasar. Apa isi hadisnya? La ayyut'ana. La ayyut'ana demi yakti. Ini merupakan titik tekan betapa penguatan yang sangat. La ayyut ana demi yakti yenta dilukai. La ayyut ana demi yakti yenta ditatoni. Ditatoni itu dilukai. Lafad yut ana bil bina ilil maf'uli kelawan bina maf'ul atau bina majhul. Yut'an. Aslinya yat'an bina ma'lumnya lalu dibuat yut'an. La ayyut ana demi yakti yenta dilukai opo fi si ahadikum. Opo fi si ahadikum ing dalem sirae salah sijine sira kabeh. Opo fi si ahadikum ing dalem sirah. Sirah itu kepala. Kepalae salah siji sira kabeh. Dilukai bi mikhyatin kelawan jarum. Sungguh kepalamu dilukai, kepalamu diluka ataupun dibuat luka dengan jarum. Lafaz mikhyatin bi kasril mimi kelawan dibaca kasrah mimnya mi. Wa fathil musannati dan dibaca fathah ya yang titiknya dua at-tahtiyati kang bangsa sor di bawah. Mikh kasril mim wa fathil mikhyat. Apa artinya mikhyat? Wa utawi mikhyat ikuma perkara. Ikuma perkara yukhatu kang digawen jahit opo bihimma. Yukhatu kang digawen jahit opo bihimma. Kal ibroti kaya jarum. Jadi memang mikhyat itu ya jarum, seperti jarum. Sungguh kepalamu dilukai dengan jarum min hadidin saking besi. Iku khairun, iku lebih bagus. Kepalamu terluka atau dilukai oleh seseorang atau oleh dirinya sendiri, dilukai dengan jarum yang terbuat dari besi. Iku khairun, iku lebih bagus lahu kadue ahadikum. Iku khairun luwi bagus lahu kadue ahadikum. Min ayyamussa ketimbang yenta menyentuh sopo ahadukum. Min ayyamussa ketimbang yenta menyentuh sopo ahadikum imro'atan ing wong wadon. Imro'atan ing wong wadon. La tahillu kang ora halal sopo imro'ah. La tahillu kang ora halal sopo imro'ah lahu kadue ahadukum. Min ayyamussa ya saking yenta ketimbang saking yenta menyentuh sopo ahadukum imro'atan ing wong wadon la tahillu kang ora halal sopo imro'ah lahu kadue ahadikum. Kata Rasulullah, engkau kepalamu dilukai dengan jarum itu lebih baik daripada engkau menyentuh perempuan yang tidak halal bagimu, perempuan yang bukan mahrammu. Itu masih mendingan kepala kita dilukai, kepala kita dicocos oleh jarum. Ini artinya dikiasan betapa persentuhan kulit atau menyentuh kulitnya seorang perempuan yang bukan mahram itu sangat-sangat dihindari sekali, harus dihindari sekali. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ittaqu fitnatad dunya wa fitnatan nisa'i.
Ittaqu wedya sapa sira kabeh, takutlah engkau fitnatad dunya ing fitnah dunya, wa fitnatan nisa ilan fitnahe piro-piro wong wadon. Takutlah kamu akan fitnah dunia dan fitnah perempuan. Fa inna awwala, kenapa? Fa inna awwala fitnati bani Israila. Fa inna awwala fitnati bani Israila. Karena setuhune permulaan fitnah bani Israel. Fa inna awwala fitnati bani Israila, karena setuhune permulaan fitnah bani Israel iku kanat ana opo fitnah, iku kanat ana opo fitnah iku min qibalin nisa'i saking arae piro-piro wong wadon. Iku kanat ana opo fitnah iku min qibalin nisa'i saking arae piro-piro wong wadon. Oleh karena permulaan fitnahnya Bani Israel itu dari sisi fitnah dengan perempuan, yakni ceritanya Nabi Daud. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma taraktu, kata Nabi Muhammad, ma taraktu, ora ninggal sapa isun, ora ninggalaken sapa isun ba'di ing dalam sawise isun. Ma taraktu ora ninggalaken sapa isun ba'di ing dalam sawise isun. Isun ora ninggalaken fitnatan ing sijine fitnah. Fitnatan ing sijine fitnah adharra kang lebih mbahayani. Adharra kang lebih mbahayani alar rijali ing atase pira-pira wong lanang. Alar rijali ing atase pira-pira wong lanang minan nisa'i tenimbang saking pira-pira wong wadon. Rasulullah dalam suatu kesempatan pernah berkata, setelahku aku tidak meninggalkan sebuah fitnah yang lebih bahaya bagi seorang laki-laki, yakni fitnah perempuan. Fitnah yang sangat bahaya sekali. Fitnah yang sangat bahaya sekali bagi kaum laki-laki tatkala ia terkena fitnah dengan perempuan. Ini Rasulullah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wadiya sirakabeh. Rasulullah, iyyakum takutlah kalian, jauhilah. Iyyakum jauhilah. Wadiya sapa sirakabeh wal khalwata. Wal khalwata sertane khalwah, persepen. Ya, persepen itu mengasingkan. Maksudnya berdua-duaan lah kalau bahasa sekarang. Wal khalwata sertane persepen berdua-duaan. Ai ijtanibu hindarilah sapa sira kabeh, ngadoiya sapa sira kabeh. Istanibu ngadoiya sapa sira kabeh al khalwata ing khalwah. Khalwah itu berdua-duaan bin nisa'i kelawan pira-pira wong wadon. Rasulullah, hindarilah kalian, jauhilah kalian kok berdua-duaan dengan perempuan yang bukan mahrammu. Pacaran, ya khalwah. Lalu kemudian ngobrol di kelas, tidak ada siapa-siapa, hanya berdua, itu namanya khalwah. Di rumah, di dalam rumah. Lalu di dalam rumah itu tidak ada siapa-siapa, adanya kita dengan perempuan yang bukan mahram kita. Lalu kita ngobrol. Nah, itu fitnah juga. Itu namanya khalwah. Lah kalau ternyata di situ ada orang lain, ada orang yang ketiga misalkan, tapi masih kecil. Atau ada perempuan, tapi perempuan ini tidak terpercaya. Fawujudul amrodi mangka utawi anane bocah lanang cilik, bocah lanang kang wis mendekati usia baligh. Amrod itu seorang laki-laki yang usianya itu usia mendekati usia baligh. Wal unsa lan wong wadon ghairi thiqati kang ora terpercaya. Ada enggak berdua-duaan. Si perempuannya itu ditemani sama adiknya.
tapi adiknya masih kecil. Sudah besar, tapi dia belum balik, hampir balik, misalkan. Atau ada perempuan, dia ditemani sama temannya kok. Tapi temannya ini gak terpercaya, gak kredibel. Justru mak comblangnya barangkali ini si perempuannya ini. Fawujudul amrodi mangka utawi anane amrod wal unsa lan wong wadon ghairi thiqati kang ora terpercaya iku layan fi orang ilangaken apa wujudul amrod wal unsa iku layan fi orang ilangaken apa wujudul amrod wal unsa orang ilangaken hurmatal khalwati ing kaharamane berdua-duaan hurmatal khalwati ing kaharamane khalwah. Tetap meski di situ ada orang lain selain dua orang itu, ternyata ada adiknya tapi masih kecil, atau ada perempuan ditemani tapi perempuan ini nggak terpercaya, maka itu tidak menghilangkan haramnya al-khalwah. Tetap masih dinamakan al-khalwah. Bikhilafil mahrami kelawan berbedane wong lanang mahram. Bikhilafil mahrami kelawan berbedane wong lanang mahram. Warrajuli lan wong lanang ghairil amrodi kang dudu amrod. Enggak, tapi ternyata dia ditemani ada kakaknya. Ada laki-laki lain tapi sudah besar, dia tidak sendirian. Wal unthalan wong wadon athiqati kang terpercaya. Ternyata dia tidak hanya berdua-duaan, ada mahramnya atau ada laki-laki lain. Tapi justru zaman sekarang ada laki-laki lain malah justru bahaya. Ada perempuan, tapi perempuannya ini perempuan yang bisa dipercaya. Tidak kong kali kong sama laki-lakinya, tidak kong kali kong sama si perempuannya. Ini perempuan yang terpercaya. Ternyata ngobrolnya bertiga. Fa inna kullan minhum mangka stuhune saben-saben sewiji. Fa inna kullan minhum mangka stuhune saben-saben sewiji minhum saking al mahram war rajul wal unsa thiqah. Fa inna kullan mangka stuhune saben-saben sewiji minhum saking mau tiga orang tadi iku yanfi iku bisa ngilangaken opo kullan. Iku yanfi iku bisa ngilangaken opo kullan, bisa ngilangaken dzalika ing hurmatal khalwah, dzalika ing kaharamane khalwah. Kalau memang di situ ada mahramnya perempuannya atau ditemani sama temannya yang terpercaya, maka sudah tidak dinamakan lagi al khalwah yang haram. Fawalladhi mangka demi zat ay wallahi ay demi Allah wallahi ay wallahi demi Allah alladhi nafsi kang utawi nyawaisun alladhi nafsi kang utawi nyawaisun ay ruhiyat ni nyawaisun iku biadi ing dalam kekuasaane iku biadi ing dalam kehendake alladhi iku biadi ing dalam kehendake alladhi ay bi qudratihi kelawan qudrati alladhi. Demi zat yang jiwaku berada dalam genggamannya, berada dalam kudratnya. Demi Allah, ma khola ora gingsir sapa rajulin, ma khola ora gingsir sapa rajulun wong lanang iku bimraatin kelawan wong wadon. Illa dakhala kecuali manjing sapa asyaitonu setan. Bainahuma ing dalam antarane ar-rajul wal mar'ah. Tidaklah seorang laki-laki dia bersama dengan seorang perempuan kecuali setan ada di antara keduanya. Fayuqi'u mangka menjerumuskan jerumusaken sapa setan huma ing rajul wal mar'ah. Fayuqi'u mangkan jerumusaken sapa setan huma ing wong lanang lan wong wadon mau dijerumusaken bil fitnati ing dalam fitnah.
fil fitnati ing dalam fitnah. Ketika ada dua orang laki-laki perempuan yang berdua-duaan saja, maka setan akan langsung menjerumuskannya ke dalam fitnah. Wala ayyuzahimalan demi yang tak dedesekan berdempet-dempetan ayyudhayiqu yakni bersempit-sempitan berdempet-dempetan sapa rajulun wong lanang sungguh demi yakti itu sungguh ketika ada wala ayyuzahimalan demi yakti berdempet-dempetan ayyudhayiqa yakni berdempet-dempetan berdesak-desakan sapa rajulun wong lanang khinziron ing celeng mulattohon kang berlumuran bitinin kelawan tanah auhamain bitinin kelawan tanah auhamain atau tanah yang berwarna hitam tinin aswadi ayatinin yakni tanah aswadi kang berwarna hitam muntinin kang bacin wa au utawi au huna ing dalam kene panggonan iku lisyaki karena keragu-raguan minar rawi saking periwayat. Jadi tadi ada au hamain. Sungguh ketika seorang laki-laki dia berdesak-desakan. Jika ada seorang laki-laki dia bertempelan, berdempet-dempetan dengan seekor babi yang berlumuran tanah. Bau, bacin, iku khairun iku lebih bagus lahu kadue rojul. Iku khairun iku lebih bagus lahu kadue rojul. Min ayyuzahima saking yenta berdesak-desakan. Min ayyuzahima saking yenta berdesak-desakan. Opo man kibuhu opo pundake rojul. Opo man kibuhu pundake rojul. Berdempet-dempetan, bersentuhan. Man kibal imro'atin. Berdesak-desakan atau berdempet-dempetan dengan pundake wong wadon la tahillu kang ora halal sapa imro'ah man kiba imro'atin ing pundake wong wadon la tahillu kang ora halal sapa imro'ah. Sungguh kata Rasulullah sungguh ketika ada seorang laki-laki dia dempet ya dia berdesak-desakan dia mepet-mepet dengan babi yang berlumuran tanah bau itu lebih bagus, lebih baik daripada dia dempet-dempetan dengan perempuan. Pundaknya bersentuhan dengan pundaknya perempuan. Itu masih mendingan berdempet-dempelan dengan babi, kata Rasulullah. Masya Allah. Ini masih mendingan itu, kata Rasulullah. Kalau dibanding dengan seorang laki-laki lalu tempel-tempelan ya, bersentuh-sentuhan pundaknya dengan perempuan yang bukan halal bagi. Waqala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salam. An-nisa utawi pira-pira wong wadon. An-nisa utawi pira-pira wong wadon iku habailus syaitani iku pira-pira tali setan. Perempuan itu tali-tali perangkapnya setan. Habailus syaitani, tali-tali perangkapnya setan. Walaula hadhihi syahwah. Lamun orana utawi ikilah syahwat iku lama kana. Iku lama kana yaktine orana ikulin nisa'i. Iku lama kana yaktine orana ikulin nisa'i kadue piro-piro wadon. Opo sultanatun atau saltonatun opo kekuasaan alar rijali ingatase piro-piro wong lanang. Perempuan itu ibarat tali-tali perangkapnya syaitan. Andaikan tidak ada syahwat, maka
ya maka sungguh si perempuan itu tidak ada kekuasaan terhadap laki-laki. Wa qad qila lan teman-teman diucapakan, wa qad qila lan teman-teman diucapakan fi ta'wili qaulihi ta'ala. Jadi kadang laki-laki itu tunduk ya. Tunduknya laki-laki itu sebab syahwatnya dia. Sebab birahinya dia akhirnya tunduk sama perempuan. Andai nggak ada syahwat, maka tidak ada perempuan yang bisa berkuasa menguasai laki-laki. Tapi karena ada syahwat birahi itulah akhirnya kemudian laki-laki menjadi dalam tanda kutip budaknya wanita. Laki-laki selalu dikalahkan oleh wanita karena ada syahwat itu. Waqad qilalan teman-teman diucapakan fi ta'wili qaulihi ing dalam takwile pengendikane Allah Ta'ala. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Rabbana du pangeran isun wala tuhammilna lan sampun membebanakan ya wala tuhammilna lan sampun membebanakan panjenengan na ing kita ma ing perkara la taqata kang ora ana kemampuan iku tetep lana kadue kita la taqata kang ora ana kekuatan atau kemampuan iku tetep lana kadue kita bihi kelawan ma. Ya Allah, janganlah engkau membebani sesuatu yang kami tidak mampu. Apa takwilnya? Ada satu ulama yang mentakwil ayat tersebut. Maknahu utawi artine wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Iku syiddatul hulmah. Iku banget syahwat yang berkobar-kobar. Ya, al-ghulma itu syahwat yang berkobar, itu birahi yang berkobar-kobar. Jadi, ya Allah jangan kau bebani kami sesuatu yang kami tidak mampu. Artinya jangan kemudian jadikan kami menjadi nafsu syahwat, ya, menjadi budaknya birahi ya Allah. Sebab waqad qila lan teman-teman diucapakan menurut satu pendapat ada perkataan begini. Idza qoma zakarur rajul idza qoma ing dalam nalikane ngadeg apa zakarur rajuli apa zakare kemaluane wong lanang ketika kemaluan seorang laki-laki berdiri ketika ereksi dhahaba maka hilang apa sulusa aqlihi dhahaba maka hilang apa sulusa aqlihi 2/3 akale dzotar rojul. Apa sulusa aklihi 2/3 akale rojul. Ya, ada satu kata-kata, ada satu makalah ketika zakarnya seorang laki-laki berdiri maka hilanglah 2/3 akalnya. Oleh karena itu fayajibu 'alal mar'ati idza aradat al-khuruja antasturo jami'a badaniha wa yadaiha min a'yunin nazirin wallahu a'lam bissawab. Baik, ini kita diingatkan dan diberikan warning ya bahwa kita jangan mengumbar nafsu syahwat kita karena bagaimanapun terkadang ketika laki-laki sedang berkobar-kobar syahwatnya, kadang sudah tidak lagi memakai rasio, tidak lagi menggunakan akal sehatnya. Banyak sekali kejahatan-kejahatan yang diakibatkan oleh nafsu birahi, terutama kalau ada orang yang merasa dirinya itu memiliki nafsu syahwat yang besar, ya tentu harus diimbangi dengan satu berzikir kepada Allah, ya. Lalu kalau bisa ya puasa.
Baik, Mas Ari, fayajibu 'alal mar'ah wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.